Дуниял ухраялда ханлъун гьавурав халкъалъул Мустафа, русулазул таж, рисалат, нубуват, камилав инсан, АхӀмад нижер кьурав, рецц дуе, Аллагь, реццги МухӀаммадалъе, хӀакъав БетӀергьан, хӀукъукъал дурайзе гӀажизал нижер, гӀафу-рахӀмуялъул гъафуги рагьун, гъафлатал, гъалатӀал тӀаса лъугьунте, тавбаясе хӀакъаб хӀурмат гьабизе, хӀалкӀвечӀел нижее гӀадлу гьабуге, гӀадлуялъе хӀакъаб агьлулъаниги, ахирзаман лъедал биччаби-хъанте. БетӀергьан Аллагьас Къуръанги рещтӀун, къадру тӀад гьабурав Сайидул Анам, самавияб лутфу тӀадеги чвахун, тӀолго гӀаламалъе баракат щварав, ширкалдаса лагъзал хвасар гьаризе Халикъас витӀарав Баширун Назир, бусурман халкъалъе нигӀмат бикьизе бокьухъе виччарав Къавиюн Амин, цересел адянал насхуги гьарун, ахиралда щварав Халилур РахӀман, русулаз нафсиян ахӀулеб къоялъ, умматан ахӀулев Насиру Мансур, Макка хӀарам жинде хӀалалги гьабун, хӀурматалъул рахъалъ тӀадлъи босарав, Сидратул Мунтагьа сайгъатлъунги кьун, гьоболлъун Халикъас тӀаде ахӀарав, агьлу кабаирал жужахӀалдасан жинде шафагӀатал къватӀир рахъулев, шафагӀат гьабеян гьаранщиназе гьабизе Аллагьас изну кьун тарав, Адам аварагас живги гьоркьов ккун гьаридал Халикъас къабул гьавурав, къварилъи гӀемераб гӀарасаталда гӀаламалъе кумек жиндалъун кколев, жанисанги тӀасан тӀабигӀат-гӀамал тӀубан Къуръаналда жиндир релълъарав, балъгоял асрарал рекӀелъеги тун, РахӀманас ХӀабибин цӀар жинда лъурав, жиндир илагьияб нуралда сверухъ сараб чирахъалда гӀамал релълъарав, гӀаламул мулкалда, малакуталда таватур борхарав СахӀибул Бургьан, сулукалъул агьлу къалъулеб бадру, къулубал гвангъулеб нурул гьидаят, Адам, НухӀ, Ибрагьим, Мусагин ГӀисал машрабазул магӀдан, далилул хайрат, дудасан нечараб хӀал бугониги, ХӀабиб, дур бицине анищ букӀуна, шафагӀат щвеялде ккол букӀунелъул, рекӀел хиялаца цӀанун ватула. Халикъун Жаббарги гьесул Расулги рес гьечӀо гӀадамал лъайчӀого нилъее, лъолеб цоцахъе кьун нилъехъе щварал гьесул фазаилал цӀализе ккела. Заман бахъанагӀан тӀатуна ругел тӀагьал мугӀжизатал кин рихьуларел, гӀасраби свериялъ свине гьабичӀеб самавияб чирахъ кин бихьичӀищ? ЧӀаго хвараб халкъалъ бекьананиги, ХӀаликъасул нухда заз бижиларо, бакки гьечӀеб къамат хъуб гьабунилан, бацӀцӀадаб дин ислам чороклъиларо. Чороклъи тӀадбахун тӀер свераниги, месед бацӀцӀалъула лъеца чуридал, лъимеседил бахун къачӀаниги махх, маххлъунго хутӀула балъголъи гуро. ЛъикӀлъаби чвахулеб баркаталъул накӀ, баракат дур къотӀунищ хутӀугеги, нахъе дуца тарал варисабазул ирсила камураб къо бихьугеги. Къуръан-хӀадисалда гӀамал куцазе кумек дуца гьабе, я Расулаллагь. Суннат чӀаго гьабун шаригӀат кквезе рухӀияб къуват кье, къудратав Аллагь. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Я Рабби, берцин гьабе ХӀабибасул хобгин рухӀ, гьоринаб махӀаздалъун, салат-саламалдалъун. Я Рабби, ризкъилъун кье ХӀабибасул шафагӀат, Гьаб нижер мажлисалда данделъаралщиназе. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе.